Pinanginotan ni Police Brigadier General Andre Dizon ang graduation ceremony kan kapulisan na nakatapos sa Public Safety Junior Leadership Course sa Camp Brigadier Simeon Ola sa Legazpi City kasudmang hapon. Sa iyang mensahe sa Class Alpha Bravo Batch 2024-02, sinabi kaini na dapat gamiton sa tama kan mga ini ang mga kaaraman na ipigtukdo sa inda sa klase. Siring man na maging maray na panalmingan sa indang mga pag-iriba sa serbisyo urog na itong mga nasa baba nindang ranggo. Dugang pa kan direktor, ladawan kang gobyerno ang lambang pulis. Kaya dapat ang mga ining sumunod sa indang pulisiya asin mahilingan nin marhay na serbisyo. Wala na pong tatalo sa pagiging masipag, pagiging masunurin sa ating mga sa vision at mission ng PNP, sumunod sa policies. Hindi po sila maliligaw doon at kung in good faith ang kanilang mga ginagawa, wala silang dapat problemahin sa serbisyo. Pila sa mga nagraduar si Police Staff Sergeant Antoinette Pili, kan Camarinesur PPO, na nangenot sa Class Alpha asin 13 taon na sa serbisyo. Aminado siyang dipisil ipagsabayan sa iyang obligasyon bilang ina asin ang pagklase sa PSGLC alagad nagtiwala sa nada siya sa iyang sadiri na kakayanon niya. Nangunyan an marayman an pigbunga. Actually po, sa una talaga mahirap kasi bagong panganak ako, iiwan ko yung baby ko. Pero dahil kailangan tinatawag sa tungkulin namin para mas tumaas ang ranggo, makapaglingkod pa sa mga tao, kailangan daanan. Mind over body po. So sa tulong na rin ng Diyos, ng NPTI, ng RTC5, saka yung mga instructor, yun, naabot namin po yung dapat sa amin na dapat naabot. Sigun sa opisina kan Regional Training Center Bicol, antes na makalaog sa kurso, nag-agiman muna ang mga inisan magkakanigong proseso, siring sa qualification exam, medical psychoneuro, as in physical exam. Enterong non-commissioned officers na may ranggong Police Staff Master Sergeant ang nagsipagtapos sa nasabing kurso. Dapat may muna sila qualification. Ito naman kinakandak ito ng DHRDD, Doctrine and Human Resource Doctrine and Development na division. Sila naman nagpapakandak. And then, base dun sa mga nakapasa, i-inform sila para kung may opening man, they can start to process yung kanilang mga other documentary requirements. Ito yung PSGLC or Public Safety Junior Leadership. Ito ay inabot ng 4.5 months. Compare mo dun sa ating mga SLC na inabot ng 3.5 months. Itong GLC na ito yung mga junior police non-commissioned officers na may ranggong police staff sergeant. Compare natin doon sa SLC na may ranggong police chief master sergeant. Ito ay nakadesign sa kanila para ma-equip natin yung mga junior PNCO sa kanilang knowledge, skills, and proper attitude. Para pagbalik nila sa kanilang assignment, sila ay magiging team leader. Apat may kabang bulan man ang ginugol kan 101 nagsipagtapos na kapulisan antes na maiuli ang naunang bitang trayumpo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.